Kua whakanuia a Ahorangi Whatarangi Winiata e te kāhui rangatira ā-iwi o te motu, mōna i ū pau te kaha atu ki te whakarauoratanga mai o te reo me ngā tikanga Māori. Ko te tohu o te whare pūkenga kua riro nei i a ia hei tohu i ngā pānga taumata rau kua hua i ana mahi hei painga mō ngā whānau, mō ngā hapū, mō ngā marae, otirā mō ngā iwi huri noa, tae atu hoki ki ngā kura kua whakarerea ihotia e ia mō ngā whakareanga e haere ake nei te painga. Kei a Regan Paranihi te roanga atu. Ko te whakahōnore i te taniwha hikuroa i matakite i te oranga tonutanga o te iwi Māori. Horekau hakaro tuarua, haka ai te katoa, te katoa. Nā te mea ko rongonui ia i te katoa i wāna mahi. I te tau 1975, i manahua mai e Whatarangi Winiata i te kaupapa o Whakatipuranga 2000 hei kōkī i ngā iwi o te takiwā mō te rautau 21. I tīmata tana whakatakoto i ana rautaki, i ana mahere ki roto tonu i te poho o te whare e tū nei. Ā, nā, ka tīmata i reira ngā mahi whakawhanake i ngā iwi o te takiwā nei, ā, e ora tonu mai ai tātou hei tēnei rautau. I whakapūmautia e te Poari o Ngā Iwi i te Whare Pukenga i te tau 2021 kia whakanui i te hunga kua roa e whakapito ngoi ana mō Ngāi Māori. I raro hoki i ngā mātāpono o te ohu. Tika ana anō tātou kia whakanui tātou i a tātou anō. Ehara mā tētahi kē atu. Ka mutu, mahara tonu ana ki wāna kōrero. Ora kau kē te kūmara e kī ana i tōna reka, engari kei te motu katoa e kī ana i tōna reka. Ā, hei tāna uri, mārakerake ana te kite i te hua o tāna i nanaiore tōna 50 tau ki muri. Tēnei taone e kīia nei ko Ōtaki nei, e mea ana he tāone reo rua tēnei ināianei. Koina tētehi o ngā tino whāinga o te whakatupuranga 2000 nei kia Kia whakarauora anō i te reo, hei reo ki te kāinga, hei reo ki te tiriti, hei reo ki ngā whare katoa, ā, kia māhorahora tonu. Kāore kore ka hua mai a whakatupurua, a whakatupuranga rua, toru, 4000 rānei. Heia ana te pounamu ki tōna kakī, he tohu o tōna ōhākī. Regan Paranihi, Te Karere.